Lasi kardom. Neli pini nangli along dak Duarbagori Diphu so Dolamara si parlo mati la di. Dolamara lo. Dolamara parsi lasi nangliphan YouTube along alangli klang-o, akai Samson Terang lahelo, alangli helo. Alangliphan neli thangta vanpi mo ave, bonsitame alangli aphan la Karbi apoho pen alangliphan karcho-i aphansi neli alangliphan panong pilo. Lahelo alangli Samson Terang akai. Alang lo. Ya, alangli YouTuber along tame itum akhei aphan longri aphan kaike kemesen alam kethan ave. Apot pini finally nelitum neli nangchetong long, ining arongpiklo, ining kingsampiklo, la korte aphan. Lasi alamso nelitum alangli pen kachethanji si nelitum non chingkipo. Lasi alangli ining arongpiklo pini neli nangchetong long ke pu korte aphan. To, ne arbung alang nangkahumri apot neta ning aklong alangphan chorolo lapen Karbi arat aphan ta ning aklong pen alangtum aphan chorolo. Lasi neli ahin pen sitame itum Karbi aman kedo, aman peng achipi-i apoho pensi alangphan sita ning aklong pen archopo. Chorolo kurvangthu korte aphan ta. To, ingni tha. Puthot neli ako karjuthu kangtung abang ke lahelo, kedamtang alangli akai Samson Terang aphan, Samson Terang aphan la kedamtang BJP atum lapen spokesperson Laichan Engleng atum kehang alam. Dak Duarbagori pen alangli social media along famous olo. Lasi alangli kaike ta APHLC alam loksi alangli social media along kepale lapen rat aphan klardak alam kethan dunver ajoine apot alangliphan BJP atum hangdetlo. Lasi alangliphan BJP atum kehang, kopi athesi kehang ma, laso alam neli asabo alangli pen kachini kangtung lapen karju kangtung alamsi neli alangliphan apor pidunlo. Pulo, Akhil Gogoi lam nangkeningje ahut, Hemprek alam nangkethan ahut, Laichan, Sar Laichan Engleng abang asap-o. Akhil Gogoi aphan pini alam dochet amatsi neli ta dengdunlok lapulo he jo. Kechengsi alam abangke. Sar Laichan Engleng pen kachelong-ilok alam abangke he. Netum abangke pu ta chinilo, pu ta chinilo rong aso atum ke. Hemprek nangpipo, Hemprek nanghangpipo, Hemprek nangvanpo pu aphanlo pote netum ke arnam si theklo. Lapusi hala nangtum Hemprek kehang along neta nangcherapdunpo pu Akhil Gogoi kachechak alam chak along pen Sar Laichan Engleng abang kopine asap-o la mo a-video a-clip netum thek-ik longpo lake neli an than-o-elo. Kalang, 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 laso alam ajoine ma neli abang Sar Laichan Engleng aphan ingthihak. System lo social media pen. Ne itum Karbi atum aphan nangkerap nangketodunji amonit aphan kopisi nang lapuson kepudunlo pu alam. Penang an labangso alam viral pen amat. Anke aphi chiklo jon throk pho pen aphi abang sar aning ithi aning ipung pen neliphan nangkehang kali ahok alam de. Kalang. Aning ithi aning ipung pen nangkehang kali. La-an alang ta Hemprek aphan akemang akar-i kethedung ajoine si la-an nangpaningjelo. Pu alangli ta matha ajoine amatsi neliphan nanghang. Neliphan nanghanglo, bang neliphan khobor nangle ting abangke CM pen la Sar Laichan Engleng, CM Sar Tuliram Ronghang lapen Sar Laichan Engleng si nanghang pusi dak neli birta kelong ho. Neliphan no nang abor, nephan nangkehang atum abangke he. To, bang nanghang dangdetpo damji pusi neli damlo. Hadak damlo, tebon sita netum neliphan ningve nangpasang ke la Klirdap Hotel along hedi. Daksi nangpasang, kecho kejon kadokave ta bang nangpi paka do mesen hedi. Ke adap 7 baji alongsi neliphan nangkachetongji pusi la neliphan nangkepon atum he. Hadak nangponlo, anke CM bungalow alongsi netum aphan hadak damlo, hadak ne arlu dunlo. Lapen hadak kachetong dam akorte ingjir atum anta la netum media along theklongpo mati. Theklonglo. Hala Jem Hanse atum, Peter Tisso atum pen ta netum lam than, lapu chingki chethan lang. Lapen labangso aphi pen ako sa nangpilo, sa jundet pen aphi ko CM bungalow pen netum nanghelo, Sar Laichan Engleng abang. Boyar kadokave ta neliphan nangpon lang de. Boyar nangpon lang, peri ta mane nanglardun phunpo pulo, chu ta nangtip phunpo pulo de. Seta neli chu ta chingtip te. Chu chingtip mane neli ke ningkan isi pen tip mati de. Kalang, kalang. Amatsi chu ta chingtip te. Kopi ri ta chelarledetlo. Alangli nangpudun ateng pen sapur kang kedetlo. Lapen ako pe ri ta nanglodun. Ahok ke ne laphrang ta chethanlo mati di. Ta non nangli nangkarju apot ako chethanthu nangkoklo jo. Nanglo. Pe ri ta nanglodun. Anke ha special office pu alongsi neliphan nangkepon. Ha special office along nangponlo. Sar Laichan Engleng abang neliphan nangpulo, ahok alam chethan dak sepo. Ilitum klemrap pen nang damrappetlo nang. Kadokave kopima kenangji anta neli ta nanglangponbompo pu alang lamchak do he. Pen hem ta hum kenangpipo pulo. Lason thaksi kaprek kaprek pu nangchingki chethan, nangchak lapu lam pu chingkibom chingkibom pen. Ha aphi abang neliphan nangpu klemrap pen nang bo Terang sangho. Klempo bo. Pu ahut abang neli yes pu pudunde. Yes pu pudundelo. Lasi neli ke hem abang kevang ta laso amo le kevang, la tera pon neli ke nangliphan nangli nangkehang ateng nangchetongji aphansi vang. Pusi pini agenda abang neli ke la hem abang chevan ma plak pak ni do CM aphan epak nangliphan epak. Pusi non CM abang ke konane emergency akam do pusi non atem nangthanlo. Non bo baji pho alongsi neliphan nangchetongthuji pusi la. Neliphan nangkepon atum nangthan mati. Amat ke Laichan Engleng pen pu chingkibom chingkibomlo. Amat neli agenda abang nangklemdunpo pu ke neli ke dak pen ta BJP along kedunpo pu le kedam kali mati. He nangkehang ajoine chot mati. Amatsi neli mapla pak ke arvak kanglo lapen alangli ta mapla pak nang arvakdunlo. Ne nangdodun thekthe, nangklemdun thekthe, ne ke nang cylinder le kevang ta kali pu pen amatsi Sar Laichan Engleng abang 2000 poisa nanglodun neli hem chevang-ilo, la-an chotlo sar neli. Athan choro lo, klardak social media along, rat aphan klardak ajat, rat social media ajatai pen rat aphan klardak kethan apot, lasi ning biri, Karbi Surang Dora kedo-an, lapen APHLC achinghon ra kedo-an, alangli kaike ta itum si arjap thiplang, lapen alangli si, alangli along kacharli nangji dopiklang, alangli ason son ke itum along kedo ke, anto si si, ahirjume pinangji alangli ke. Akai along mesenji pen akai along stage kemesenji aphan. Lasi ilitum alangliphan kaike support nangji, pen alangli khei kachesong anokpi binong, si pini ke neli ladak alangli along hem nangkhumrilo, lapen alangli adim aklong an semi langmepik, alangli lapen khei aphan kachinghon anokpi binong. Lasi pini, lasi dak alangli hem nangkhumri alam ke la-an avelang neli kardom.